សួស្តីលោកអ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងត្រឡប់មកវិញដើម្បីជួបគ្នាសិក្សាជាមួយគ្នាហើយនឹងរួមគ្នាពិភាក្សាដើម្បីស្វែងយល់ឲ្យកាន់តែច្បាស់អំពីអ្វីដែលមានចែងនៅក្នុងព្រះគម្ពីរហើយខ្ញុំពិតជារីករាយសម្រាប់ការចូលរួមរបស់លោកអ្នកទាំងអស់គ្នាសូមឲ្យព្រះដែលជាព្រះនៃការបង្កើតអ្វីៗទាំងអស់បានប្រទានពរដល់លោកអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងនឹងពិភាក្សាគ្នាពីការតើយើងផ្ដោតទៅលើអ្វីនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងផ្ទាល់យើងនឹងហៅថាជំនឿគឺជាចំណុចសំខាន់សម្រាប់មនុស្សទាំងអស់ដែលបានទទួលព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទជាព្រះអង្គម្ចាស់និងជាព្រះស្គាល់របស់ពួកគេផ្ទាល់ព្រោះជំនឿគឺជាការចាប់ផ្ដើមនៃការបើកចិត្តទទួលព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទនឹងការបើកចិត្តឲ្យព្រះជាម្ចាស់បានធ្វើការអ្វីមួយដែលមាននៅក្នុងជីវិតរបស់យើងផ្ទាល់ក្នុងព្រះគម្ពីរបានចែងថាបើគ្មានជំនឿគ្មាននរណាម្នាក់គាប់បតីព្រះជាម្ចាស់នោះទេអ្នកដែលចូលទៅចិត្តត្រង់ត្រូវទៅជឿថាពិតជាមានព្រះជាម្ចាស់មែនដូច្នេះជំនឿជាចំណុចសំខាន់សម្រាប់យើងទាំងអស់គ្នាមានកិច្ចការជាច្រើនឬរឿងជាច្រើនដែលមនុស្សជឿថាជារឿងពិតឬក៏ជឿថារឿងនោះអាចផ្ដល់នៅអ្វីដែលជាសុភមង្គលឬសេចក្តីសុខសាន្តទៅដល់ជីវិតរបស់ពួកគេគេជឿទៅលើវត្ថុផ្សេងៗគេជឿទៅលើមនុស្សគេជឿទៅលើអ្វីមួយផ្សេងទៀតគេជឿលើរុក្ខជាតិគេជឿលើភ្នំគេជឿលើព្រះអាទិត្យគេជឿលើទឹកដូច្នេះនេះគឺជាការដែលគេទាំងអស់គ្នាទទួលស្គាល់ថាអ្វីៗទាំងអស់នោះគឺជាអ្នកដែលនឹងផ្ដល់ឲ្យគេនៅអ្វីមួយដែលប្រសើរសម្រាប់ជីវិតរបស់ពួកគេផ្ទាល់អញ្ចឹងហើយបានជាគេជឿទៅលើការទាំងអស់ហ្នឹងប៉ុន្តែការដែលយើងជឿគឺល្អប៉ុន្តែមិនប្រកាសថាអ្វីដែលយើងជឿនោះពិតជាមានមែនឬក៏មានអំណាចឬក៏ជះឥទ្ធិពលមកលើជីវិតរបស់យើងនោះឡើយមានជំនឿខ្លះដែលមិនបានបង្កើតឬក៏มันបានបំផ្លាស់បំប្រែអស់អ្នកដែលជឿដែលទទួលជឿលើរបស់នោះតែថ្ងៃនេះយើងចង់និយាយអំពីជំនឿមួយដែលយើងបានដាក់ទៅលើព្រះដើម្បីទទួលផលល្អនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងផ្ទាល់បើលោកអ្នកមានព្រះគម្ពីរនៅក្នុងព្រះគម្ពីរយ៉ាកុបជំពូកទី5ខទី15បានចែងថាពាក្យអធិដ្ឋានដែលផុសចេញពីជំនឿពាក្យអធិដ្ឋានគឺសំដៅទៅលើការទូលអង្វរទៅដល់ព្រះជាម្ចាស់ឬក៏ទូលសូមពីព្រះជាម្ចាស់និងសង្គ្រោះអ្នកជំងឺនោះហើយព្រះអង្គម្ចាស់នឹងប្រោសគាត់ឲ្យបានក្រោកឡើងវិញប្រសិនបើគាត់បានប្រព្រឹត្តអំពើបាបព្រះអង្គនឹងលើកលែងទោសឲ្យគាត់ដូច្នេះនៅក្នុងបទគម្ពីរបានចែងយ៉ាងច្បាស់ថាពាក្យអធិដ្ឋានដែលផុសចេញពីជំនឿឬការទូលសូមដែលផុសចេញពីជំនឿជួនកាលយើងនិយាយយើងទូសូមប៉ុន្តែយើងមិនមានជំនឿថាវានឹងទទួលបាននោះឡើយដូច្នេះបើយើងជឿបើយើងទូសូមហើយថាគ្មានជំនឿគ្មានគិតថាមិនអាចទទួលបានកិច្ចការនោះនឹងមិនអាចទទួលបាននៅក្នុងជីវិតរបស់យើងផ្ទាល់ប៉ុន្តែអស់អ្នកដែលទូអង្វរទៅដល់ព្រះត្រូវតែជឿថាព្រះអង្គនឹងប្រទានឲ្យពួកគេទោះបីជាតាមបែបផែនឬរបៀបណាក៏ដោយប៉ុន្តែត្រូវតែជឿថាព្រះអង្គនឹងប្រទានឲ្យពួកគេផ្ទាល់ជំនឿគឺជាការដែលយើងដាក់សេចក្តីទុកចិត្តទៅលើអ្វីមួយឬទៅលើព្រះជាម្ចាស់ហើយបើយើងដាក់សេចក្តីទុកចិត្តទៅលើការទាំងអស់ហ្នឹងយើងគួរតែអនុញ្ញាតឲ្យការនោះបង្កើតផលនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងបើយើងដាក់ជំនឿទៅលើព្រះជាម្ចាស់យើងគួរតែអនុញ្ញាតឲ្យព្រះជាម្ចាស់ជាអ្នកដែលសម្រេចហើយបង្កើតផលល្អនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងយើងជឿថាព្រះអង្គគឺជាព្រះហើយប្រទានស្អីដែលល្អសម្រាប់យើងប៉ុន្តែពេលដែលយើងទូសុំយើងដាក់កំណត់ថាខ្ញុំចង់បានអានេះសម្រាប់ជីវិតរបស់ខ្ញុំបើមិនបានអាហ្នឹងគឺមិនមែនជាព្រះជាម្ចាស់ដែលល្អទេប៉ុន្តែយើងជឿថាព្រះអង្គគឺជាព្រះដែលល្អច
chân dương cua ta chưa dương cua ta đồng có tha ở vậy đại bằng của tiền ao dương cư nâng chia ở vậy đại là o xâm rạp chi vật bảo hiểm tội trong đất công ty bàn trai tha bị ảnh thực than đại phổ chân bị chùm nưa nâng sầu cru nẹ chùm nưa nụ được chứ nè công ty bàn pháp dân tha sức đây ảnh thực than đại phổ chân bị chùm nưa cứ chứa ca đại dương tốc chất từ lưu bệnh chùm chắc thà phá ông nâng khui cái ca nụ xâm rạp chi vật bảo hiểm miễn lấy tha dương mình men thái dương mình khoai khoai ở phía cao tỏa nó thì còn ta dương đăng và gọt tha để chìm chặt khoai khoai lỡ dương cháu hơn chừng dương khoai khoai lỡ khuôn ai từ tiết chấm bởi dương đăng thập và ông khoai khoai vì lỡ dương cháu hơn dương đăng mình phải khai dương đăng mình tập vào mò dương đăng mình ở sân khâm được không chứ vật bởi dương hai dương có tốt ở phía chìm chặt chứ nè đã xong rách để lỡ vậy là các miền là không chịu vượt bao nhiêu, biết để dựng tốt ở phạm chỉ nào để xâm ra, nếu hai để dựng hai tha cả phố tranh bị chụp nửa nó, bị búa dựng đăng và cắt tha, vậy để là các miền xâm nhập chịu vượt nhóm cứ một bị bệnh chấm cha, và ông đừng ao vậy để bớt xa xâm nhập chịu vượt nhóm, mình men quan tài chụp nửa và nốt đi, để và ông đừng phải hỏi chi. Bạn ta sống bấy tài ca để kỳ bật bật ẩm bước mạp của Phật ông lực lên tôi hơi kỳ đó. Bởi dân tu sống tới Phật ông ở lực lên tôi hơi để phố trên phía chúng đưa đọc bật gót. Phật ông nâng lực lên tôi ở dân rút bị ca tỏa mọi ai. Hết ấy bạn sẽ bắt công ty đi. Bạn trai anh Phật dân ẩm bị ca đại ả tự than để phố trên phía chúng đưa. Vì vừa đăng dân đăng bật gót ha. Mình đưa dương miền phiếp cầm sáu nơi khăn chú vật. Vì bố kì rùa nơi lờ lộn này bác bó nâng ở vầy vầy đầy nơi chung bình kế. Tiên ở chùm nứa là bó kê chạp làm khá lẹ chọc. Chân sức ở đây ảnh tư than bó kê chôn cao bị bạc. Nâng ở kê toàn tốt chất ở đó bệnh chung chạc. Đời xa tại khi rút nơi lời lộn đi hãy bắt bóa bì lục cây đi dặn trả nơi không chốt kì lục cây đi bằng tiên kì ở cái đặc chất cũng được bóa kì từ lỡ vầy vầy để nơi chung vinh kịp tỏa từ lỡ vầy vầy để cái mơ khơi từ lỡ vầy vầy để cái bắt bóa bán từ lỡ vầy vầy để nơi chung vinh chỉ vượt bóa kịp tỏa chúng ta lúc này tiên kì ở nghĩa tranh bì phê chung chắc ta xâm lặng mừng lục xây tiết hãy đặt chùm nữa từ lưu mà đục xây tiết. Vẫn thế bật con tại kế bái mà rộp phá ông vinh. Kế tu lòng vò hãy đòi sân khâm từ lưu phá ông. Bên nụ phá ông này khôi cả ọt cha nó không chuột kế. Bà kế phá bật khóc kế thư ban hãy kế bái mà rộp phá ông. Tu lòng vò đòi chùm nữa xong cả lực lên tô phí phá ông lực lên tô hãy kế. Vì vua phá ông đang bắt tha dương tỏa khả nên là miền phiếp cầm sáu để miền nơi trong chủ vật bởi dương tỏa bởi dương mơ bị khó tí đập buồn ca ai thực hàn rộng bọc bật thị cha để miền nơi trong chủ vật dương tỏa ca bật thị cha sẽ mập ai thực hàn ở dương bần tay mình miền nơi tha tỏa tại bật thị cha ai đã tự bản ai đã tự tham ao dương chia lúc nào nét đầy miên chủng nữ group nét đầy miên chủng nữ từ lớp đấy ai đã tự tham hay pro nét chủng nữ ở bản chi đôi khi này có phần tai việc con tha đòi xa tại pratija rước có chặt tung để nó không phải phải lục nơi chọc chủ về chấm chặt chất sân đất. Hãy chỉ một lúc đã phênh vây nơi trong chùm nứa ra bao lâu. Lúc hai đã thua ai, nét đại lúc ai tự than ai, tôi tùa bàn ca xong cổ, rước tôi tùa bàn ca chỉ bà, ta mới dẫn đầy ra bao lúc tôi. Phần tay mình mến trên tình trạng nó cứ chỉ nét đại phía bàn đó thế. Cứ bình xúc Christ, tôi chỉ nét đại phía bàn.
Chúa Giêsu cứ tuôn từ chỉ nét đặt vào khoa nơi lưỡi kia hai phía ba kia. Bất kỳ cha con tài chỉ nét đại miên chủng nưa là con ông ca tiên cho rư bổng khô cả phía ba rồi phải chim chắc từ đó chịu vật rồi bỏ mẹ nói vì pru tài lô cứ chỉ nét đại miên chất sờ lạnh miền chất ca phía đừng miền chất ăn đặt số chụp phù phía chìa riêng đọc sắp một bọn ca ảnh thức than đôi chùm nưa chỉ ca ảnh thức than để ăn nó vọt nóng tùm đốc chất từ lơ phía chìm chắc càng sông cứ chỉ ca để khu đời miền tùm đốc chất từ lơ phía chìm chắc càng sông nút bằng hai nhằm phía ca để miền chất rìa rê nông ca từng từng rong chăm bà hà rà tây bà phê chìm chá tự bàn xâm rách nơi cục cả lạc tế xã nơi con chuột một kì nơi chân này nơi hỏi cư chìa ca đài ai tự tham đài phó chanh phí chùm nữa ai tự tham bài nô ai chui ở phê chìm chá bông pinh cái ca đỏ chá nơi con chuột bà dưỡng dương đăng và gọi tha bẩm non và tây bọc cây chim cha cứ bà ăn miền bẩm non trong ao mà đúc bà tự tu bà nơi sự lấy sọc sàn phong trong phao kê phong trong chui kê phong trong ao kê nó miền sập hẹ bằng côn nơi không chịu vất lúc cứ chia bẩm non và tây bọc cây chim cha bàn chân pê đem một lúc chư một lúc miền panh ha ta phong trong chia ba kê đã bóng cứ chỉ trong chia ba cái vì phụ nữ cứ chia bẩm nó và tây bọc lấy chân chắc việc con tha ta kể an này nha rồi bác ở lấy chân chắc thôi ca này không chịu vật bọc kể đại rồi nữ cứ chỉ chấm nó sầm khăn đại dương các nia trật kết hãy chôn chặt ở ba bởi dương an này nha miền này thành dương tốt chất đó phong sầm rạp ca sầm rái chất nơi lơ chịu vật bọc dương nên lơ ở vai đại ca miên là không chịu bởi dân tổ được chứ này bởi dân xung ra chất bạn lúc và ông đang thua ca là không chịu bởi dân bê khá là dân tha nhóm thoai chịu bật tạo bởi chăm chạc phần tay nơi lơ bà lắng đây chịu bật bởi nhóm nhóm chỉ nạn côi biết là thoai chịu bật lơ bởi chăm chạc miền này thật nơi lớp bà lắng nơi chú vật bà dương cứ bà chí nẹ một quỳ bà chí nẹ đại sao riêng nơi lớp bà lắng nơi chú vật bà dương bà ông chí nẹ đại xâm rách chất xâm rách bà hà thật tây thua vây mũi nơi lớp chú vật bà dương tổ nụ hỏi đại dương bằng hai nhằm phí chùm đưa đập bất gọt tới lớp bà ông cứ bà ông chí nẹ đại cùng nơi lớp bà lắng nơi chú vật bà dương tổ chấn cướp cái ca tặng ông và ông chỉ nẹt đại sầm rạch dừng tu sống hay dừng ăn nhát ở phòng chỉ nẹt đại sầm rạch cái ca tặng ông dừng mình phải đau ở lòng từ lừa vậy ngay và tay dừng phải đau ở lòng từ lừa để chìm chặt dừng mình phải đau ở lòng từ lừa tai nhà và dừng tới tay dừng phải đau ở lòng từ lừa để chìm chặt vì phụ phò ông chỉ nẹt đại cướp cướp lừa bản năng để chịu vật vật chúng ta phải nhận chúng ta ở vậy để các bạn trong chủ vật bởi dương tiện tiên ở rộng bởi dương ở dương phát áo ở rộng tới lửa nội ai hay dương từ rốt xây mùi một bụng pinh đồng bệnh đặc sài ở nội vận tài bởi dương phát áo ở rộng tới lửa bệnh chấm chắc bệnh chấm chắc nâng trình nét đặc sài lửa bà nhà đã cả nghiên trong chủ vật bởi dương lửa chủ ngữ lửa ẩm phước bá lửa cả bạc bóng đã biến trong chủ vật bởi dương tốt vì bố hãy đấy vì bố phá áo chìm chắc để lời ca ta ngọt hông tại bởi dương phá đạo đá rõm dương mình phá đạo đá rõm tới lời phía chìm chắc dương ai phá đạo đá rõm tới lời bánh hà bởi dương dương ai phá đạo đá rõm tới lời ở vấy để nơi chung với dương rư tới lời mà nục để nơi chung mình miễn tỏa bởi chứ này ở vấy đây chìm này để dương trời thua cứ phá đạo đá rõm từ lớp để chấm chặt
Bây giờ lúc nè chụp nâng ở vầy mùi, chụp nâng bánh hà, đâu chụp vật lúc nè, xông xâm lầm bởi tập rết chân chắc. Công xâm lầm bởi tập vầy để nói chung vịnh, tai xâm lầm bởi tập rết chân chắc. Có đọt ở rộng tới lưu trung, hay trung nâng đọc ra sai bánh hà, nâng bí mê nâng chụp vật bởi lúc nè. Bởi lúc nè đọt ở rộng tới lưu ở vầy để nói chung vịnh, tới lưu bánh hà lúc. Nụ mình ai đọc sài bà thế. Tại vì dân bắt đầu ở rộng tới lưu phía chứ mình sao. Đôi chữ côn đã chụp nóng bánh hà khi bắt đầu ở rộng tới lưu ở phục rồi bỏ kê rồi mà đài bỏ kê. Nói kê để kê khơi xâm lắng mơ mà đài bỏ kê. Kê miên cầm lắng, kê miên sức đầy khá hà nó không chụp được kê. Tôi chứ này kê mình phê khai nó không chụp được kê. Đói xa tay kê bán đặt tùm lục chất bỏ kê. Từ lửa bục bỏ kê, từ lửa mà đài bỏ kê. Lúc nè kết mơ. Obama thắc mê để cho nó kết lửa khu. Hãy bục sài thay lốt màu. Ở bục nè chạp. Mê nó lốt màu. Hãy bục nó có chạp. Ừ chứ nè, mê để hiên lốt màu. Cứ đòi xa tại cái khơi nhà bục bỏ kê nó cần cầu. Kê tục chất từ lửa bục bỏ kê. Thả bục bỏ kê nó chạp kê. Cái kê chưa từ lửa bục bỏ kê. Thả bục bỏ kê. Vật chia năng mạnh thua ở cái chữ chạp đó là. Đôi để dân chưa từ lưu bệnh đây. Bởi dân đã chung đưa nó từ lưu bệnh. Và ông nâng đặt sai bà nhà bởi dân. Vì chân này xung phá đáu ả rõm từ lưu bệnh chung chắc. Cũng phá đáu ả rõm từ lưu bà nhà. Cũng phá đáu ả rõm từ lưu. Ở vầy đại cả ưu bì bệnh chung chắc. Đáu ả rõm từ lưu mà lúc rưu xong phải rẽ nó là. Xung ọc quân trang xâm nạp cả tạm đàn bảo lộn nè tổng hợp nế. Nơi ngày này xung bệnh chung chắc tiền bồ đã lộn nè tổng hợp nế. Xung chung riêng liền.